Televidente, felis mainta. Nos ta interumpi nos programacion regular pa un boletin extra aki mes na Cocolishi. Caminda na e momento aki Prome Minister di Aruba, señor Mike Eman, ta hunto cu nos presente despues di un reunion den Parlamento di Aruba pa loke ta trata e tension den regio. Di bia nos ta pasa pa loke ta trata declaracion di Prome Minister, señor Mike Eman. Felis mainta. Felis mainta. Bon dia tur esnan cu ta sigui nos na tur e medionan di comunicacion, miembronan di prensa presente aki. Bon dia, danki pa boso presencia. Toch un momento importante pa nos por comunica cu nos comunidad. Awe mainta trempan nos a inicia un sesion hunto cu Departamento di Relacionnan Exterior, hunto cu Departamento di Seguridad, di Veiligheidsdienst di Aruba, hunto tambe cu ATA, pa por evalua e situacion cu nos a bin ta monitoreando ya pa basta siman caba, pero cu a yega den un otro fase na e momento aki hunto cu conseheronan di Gabinete di Asuntonan General. Despues di e sesion ey nos ta tin un Conseho di Minister extraordinario pa comparti e análisis y informacionnan cu nos ta hañando for di e diferente ministerionan di Reino Holandes den cual cu cual nos ta en comunicacion pa asina nos por tin un bista hopi cla di e situacion y tambe con e ta bay desaroya eventualmente den e dianan cu ta bini. Y despues di esey nos tabatin un sesion special den Parlamento cu nos por a intercambia tambe cu Parlamento riba locual nos sa y locual Gobierno ta haciendo pa ta na altura di locual ta sucediendo. Na prome lugar mi por informa boso cu tanto Ministerio di Buitenlandse Zaken como Veiligheidsdienst den e ultimo dianan tabata den contacto intensivo cu tanto Buitenlandse Zaken di Hulanda como Embahada na Washington, caminda cu nos Gevolmachtigde Minister tambe ta presente, señora Zulema Erasmus. Den e funcion ey e tin acceso na informacionnan cu E embahada di Reino na Washington tin y den e funcion ey e tin acceso tambe na State Department caminda cu tambe e la haya informacionnan cu ta importante pa nos por sa kico realmente ta sucediendo n'e momentonan aki. Nos tabata tin contacto tambe cu e embahada di Reino na Venezuela y a base di locual nos tin na informacion ey, awe mainta tambe mi a papia cu señor Walter Hansen cu ta e commandeur di e zeemacht di Reino na e parti aki di Caribe Holandes, cu ta un persona cu nos a topa tambe algun siman pasa unda cu nos a reflexiona tambe conhuntamente ariba e temanan di seguridad den nos region pa semper nos tin un bon bista ariba con e desaroyonan ta den nos region. Nos sa cu continuamente tin hopi cos ta pasando den mundo tambe, tin diferente areanan den mundo caminda cu tin diferencianan di pensamento, opinion cu ta crea incertidumbre y pa nos ta importante pa ta al tante di cada un y con nan por impacta den nos region directamente y p'e motibo ey nos ta den contacto continuo cu tur e ministerionan cu por duna nos informacion. Nos Veiligheidsdienst ta haci un assessment tambe pa nos e ora ey di con nos tin cu interpreta e informacionnan cu nos ta haya y na e mesun momento nos ta haci tambe un analisis di kico esaki por nifica pa e trankilidad di nos isla, pa turismo di Aruba y E momento aki locual nos por comparti cu boso ta manera cu Merca a anuncia, nan tin dos barco cu no ta vliegdekschepen manera cu awor bisa prome, pero ta dos fregat, poco grandi si, cu ta biniendo den direccion. Nan no a yega Corsou ainda, manera cu awor bisa tambe den medionan di comunicacion. Nan ta na caminda pa e area di Caribe cu un meta manera cu Merca a anuncia pa fortifiká e parti di lokual ta trata kombatimento di narkotráfiko i den e konteksto ei presidente Trump a mustra ku e kier ta oumentá e vigilansia, oumentá tambe e forsanan ku kual Merka ta kombatí esaki i pa e motibu ei nos a haña e bisa e periodo aki kaminda ku tin hopi inkietut i hopi spekulashon, pero lokual tin na e momento aki ta e un informashon ei di e dos fregatnan merikano ku ta biniendo den direkshon di Karibe. Nos ta kere ku nos tin ku keda monitoreá di serka kiko kon e ta desaroyá, pero nos tin ku respetá tambe e diferente faktornan ku tin di akuerdonan pa lokual ta trata kon ta vigilá e área di Karibe. Nos sa ku tin akuerdonan tambe di nos mes ku fòl ku Merka. Nos sa tambe ku paisnan manera Merka, manera Hulanda, manera Fransia hopi aña kaba ta utilisá tambe e forsanan militar pa fortifiká e kombatimentu di droga. Ke den e sentido ei lokual ta sosodiendo no ta nada for di normal, ku e eksepshon naturalmente di un presensia ku ta wòrdu anunsiá tambe ku sierto metanan hopi kla, pero e echo ku tin bisa instrumentonan militar ta wòrdu utilisá pa kombatí droga ta algu ku a wòrdu disidí hopi aña pasá kaba den kual Reino Holandes ku Kustwacht tambe ta tuma un postura asina, Fransia ta tum'é den e mesun área di Karibe aki i Merka tambe ku su fòl hopi aña kaba presente na nos islanan a tuma e paso aki hopi aña pasá kaba. Den e sentido ei nos ta pidi nos komunidat keda ku tòg un sentido di trankilidat si tin kualkier motibu ku esaki lo por ta bai den un otro direkshon. Nos ta monitoreando kontinuamente i nos lo tei pa duna nos komunidat informashon ariba kon nos ta mira pa kada momento e análisis di lokual ta sosodiendo. Prome Minister sigur, felizmente, Presidente Maduro tambe a anunsiá ke lo e buta un kantidat di militar den e kosta di Venezuela. Awor aki nos tambe tin embahada venezolano aki riba nos riba na Aruba. Tin algun mensahe ku a wòrdu transmití na e embahada pa gobièrnu di Aruba òf esaki no tin niun relashon ainda ku Venezuela den e kaso aki? Ta bon pa nos kòrda ku relashonnan eksterior ta un tema segun statüt ku ta responsabilidat di Reino Holandes. Ta lokual nos ta yama na Holandes un koninkrijksaangelegenheid. Nos tin un bon eksperensia si ku apesar ku e ta un koninkrijksaangelegenheid ku nos tin hopi oportunidat pa duna nos pensamentonan riba e aksento ku ta pone den relashonnan eksterior, foral den region. Asina tin momento ku tin e regionale ambasadeurskonferentie, hopi bes nan ta bin Aruba òf nan ta na Kòrsou. Dus i ora ku nos tin kualkier deseo pa mobilisá un maneho Den direkshon di kualkier pais den region nos tin akseso na embahadornan di Reino i nan ta trata nos meskos ku si e minister president di Hulanda yama, semper mi a sinti e tipo di akseso ei tambe i kolaborashon ei. Pero na momento di ku tin kualkier tenshon, nos mester ta un tiki mas kouteloso i un tiki mas reservá komo Aruba den kuanto nos mes ta bai drenta e liñanan di komunikashon pasobra kualkier mal komprendimentu por kondusí na situashonnan ku bo no kier. Anto e ora ei bo ta palabrá mas kla ku e liña di komunikashon lo ta Pa lokual ta trata Buitenlandse Zaken, pa kuminsá na e nivel mas haltu ku ta e Minister di Buitenlandse Zaken. I na Aruba nos a palabrá di Minister Rand ku Minister President lo ta esun ku ta tene nos komunidat informá di e situashon aki i kiko ta e pasonan ku nos ta tumando, kon nos ta monitoreando e situashon i kon nos ta den kontakto ku instansianan ku ta tene nos na altura di e situashon. Preokupashonnan di parlamentarionan un rato pasá den besloten. Anto ta hopi atento pa e situashon, hopi pregunta tambe, hopi al kaso pa lokual ta trata si diferente senario tuma lugá kon prepará Aruba ta. Lógikamente nos no por spekulá riba senarionan pasobra Merka a bisa hopi kla ku esaki ta un proyekto ku un sierto meta hopi konkreto i nos por purba analisá hopi kos rònt di dje, pero nos tin ku tum'é, manera ta bisa, na e balor di lokual ta wòrdu bisá na e momentonan aki. Pero a kontemplá den parlamento huntu ku e parlamentarionan, mi por bisa ku aki aya por ta tin un tipo momentonan di polítika ku semper ta keda, pero mi a sinti across the board den tur frakshon un atenshon sinsero pa e situashon i tambe un apoyo sinsero pa gobièrnu por tuma e liderazgo pa kana i guia pais Aruba dor di e situashon aki. Señor Paraflek. Kiko tos gobièrnu ta hasiendo aktualmente pa evitá ku Merka saka un travel advisory pa ku e merikanonan no bini e área aki? Na e momentonan aki no tin ningun indikashon ku esei ta bai tuma lugá. Merka kada bes ku a sali te awor pafó a bisa ku e meta di e barkonan ku ta biyendo ta spesífikamente pa mehorá òf perfekshoná, renforsá e kombatimentu di droga i no ta pa eskalá den kualkier otro direkshon. Esei ta e puntonan ku Merka kontinuamente a trese padilanti tambe. Un preokupashon tòg ku tin aktualmente ta ku si e impasse entre Venezuela ku Merka lo tin un lo afektá nos turismo. Lógikamente si bo tin situashonnan asina esei pa nos ta importante na momentonan asina pa bo tene na kuenta ku nos tin ku evitá ku nos ta bai drenta den un spekulashon ku por bai pinta senarionan ku no ta na e momentonan aki riba mesa. Ke men nos ta preferá tambe pa base di informashon ku nos tin, informá boso tambe bon si di kiko nos ta hasiendo, kon nos ta monitoreando i ku nos ta hopi riba dje pa sa ki ta pasando, pero den e momentonan aki no tin ningun motibu pa spekulá den e direkshonnan ku ta trese inkietut pa nos komunidat. Minister, e monitoreo lokual ta bai ta konstante i kada biaha si tin algu importante komo Minister Presidente ta bai informá e komunidat tambe, ta bai den la prensa pa mantené trankilidat di e pueblo o alertá e pueblo? Esei ta sigur i nos tin e kompromiso ei tambe ku Konseho di Minister ku ta hopi pendiente di e trabounan ku nos ta bai hasiendo den e siguiente oranan. Nos tin Parlamento ku ta pendiente di nos i lógikamente prensa i nos komunidat i nos lo tei kada rato pa si tin kualkier inkitut. Pero mi ke terminá si pa duna nos komunidat tòg e sintido ku pa lokual nos tin ariba mesa na informashon den e momento aki no tin motibu pa nos tin un inkietut. Lógikamente nos tur ta mira tur lokual ta pasa den mundu i esei ta parti di kon nos gemoed ta tambe pa lokual ta trata e sintido di trankilidat ku nos kada un por tin den e mundu aki. Pero pa e kaso konkreto aki mi ta kere ku nos no tin ningun indikashon di otro di lokual a wòrdu anunsiá ku e ta, ku ta un fortifikashon di e presensia merikano ku ta algu manera mi a menshoná kaba ku Hulanda ta hasi ku forsa militar, Fransia ta hasi el'e, Merka kaba tin e fòl hopi aña kaba. Den e sentido ei nos kere ku nos tin niun motibu pa pensa ku e ta algu otro ku lokual Merka den un forma konsistente ta bisando ku e ta. Minister, permitimi un pregunta mas con respecto ayer nos a yendo un noticiero e parte ta e preocupacion di e comunidad de parte di alimento mirando cu Merca ta un proveedor grandi di alimento pa Aruba y ya nan ta hayando locual ta e restriccion di diferente supermercado conservando tal alimento por si ta bini guera preparando. Esey ta algo cu kisas como minister por manda un mensahe pa loke ta e doño di supermarket no adelanta kisas un situacion cu ainda no a sucede of pa e comunidad ta mas trankil cu kisas e prijs ta bay subi, anto e tur e cos ta bin tras di otro, no? Si, nos, manera ku nos a analisá awe mainta un biaha mas, despues tambe di a tuma kontakto ku tur e instansianan internashonal, nos no ta mira n'e momentonan aki ku lokual Merka a anunsiá ta algu otro ku e fortifikashon pa kombatí narkotráfiko i den sentido ei pa akoplá esaki na un inkietut mas grandi no ta lokual den momentonan aki nos ta kere ku nos komunidat mester preokupá riba dje. Pero manera nos a bisa nos lo keda tene nos hendenan informá pero mi no ta kere ku ta nesesario den e momento aki pa pensa ariba e tipo di manera ta yama na holandes bevoorrading ei. Miembro di prensa, danki. Sigur esei ta palabra di Prome Minister di pais Aruba, señor Mike Eman, despues di su reunion aya mes na Parlamento di Aruba, locual ta trata e tension cu tin den e area, den nos region actualmente caminda Merca ta fortificando locual ta trata pa contra di narcotraficantenan. Mas cu claro, hunto cu camarografo Jeremy Vrolijk, ami ta Andrew Vrolijk pa Telearuba, back pa studio.